Оьрсийчоьнан чоьхьарчу гӀуллакхийн министралло зорбане яьккхина кху шеран дечкен баттера стигалкъекъа батте кхаччалц йолу зуламийн статистика. Регистраци даьхначу зуламийн лидер ю Нохчийчоь. Стохкалерчу оццу хенаца дуьстича, дина зуламаш совдевлла 41 процентана. Кхиъна зуламаш дара Петербургехь а, 55 процент. ГӀалгӀайчохь а, 27 процент. Зуламийн дукхаллица билгалъяьллачу 10 регионийн декъахь бу Къилбаседа Кавказера кхин а кхо мохк: Дагестан, Адыгей, Къилбаседа ХӀирийчоь. Ерриг а Оьрсийчохь шо доладеллачхьана регистраци ярца тидаме эцна зулам ду 845 эзар герга. Стохкалерчу оццу хенаца дуьстича, 1 процент ах процент сов. Зуламаш дар лакхадаьлла 44 регионехь, лахделла 41-хьа.